Gelimli gidimli dünya, sonucu ölümlü dünya. Bu kara yer bizi de alacaktır. En nihayet uzun yaşı ucu ölüm, sonu ayrılık. Destur! Demek oğullarıma konduramadığım her şey doğruymuş. Obanın birliğini dirliğini Gündoğdu Bey'den aldığınız bu altınlarla mı temin ettiniz? Ertuğrul Bey'in toydaki hakkını bu altınlarla mı çiğnediniz? Kaya'nın töresi bu mudur? Hı? Atamız Oğuz'un töresine böyle mi sahip çıktınız? Böyle bir beylikten utanmaz mısınız? Ha? Yarın bir gün bu duyulduğunda nasıl bakacaksınız ahalinin suratına? Veren el, alan elden üstündür Hayme Ana. Gündoğdu Bey'im obanın dirliği için vermiştir. Ertuğrul Bey ise yiğitlerimizi bizden almıştır. Biz de Süleyman Şah'ımızın... Dur! Siz kim oluyorsunuz da Süleyman Şah'ın adını söylemeye cüret edersiniz? Ha? Onun adını ağzınıza alıp kirletmeye nasıl tevessül edersiniz? Bilesin ki gayrı beylik makamını sen işgal etmezsin Hayme Ana. Sana olan saygımızdan sustuğumuzu bilesin. Bir derdin varsa git oğlun olan beyimize de. Bir de utanmadan karşıma geçip bunları dersiniz ha? Yazıklar olsun size. Töresinden şaşmış gafiller. Yazıklar olsun. Bilesiniz ki Gündoğdu Bey'le bir olup sadece birliğimizi dirliğimizi değil, töremizi, umudumuzu ayaklar altına aldınız. Bu altınlar var ya, kursağınızda kala. Boyunuz devrile. Lanet olsun size, yazıklar olsun. Ertuğrul'dan haber var mı? Bir atlı yolladım beyim. Dönmesini bekliyoruz. Bu ağaç yine kimin başına musibet örersin? Ne işler karıştırırsınız? Beyim, Ertuğrul Bey kervanıyla beraber dar geçite doğru yöneldi. Gözünüzü dört açın. Ertuğrul'u en savunmasız anında yakalayıp
kellesini alacağız. Ne edersiniz bilmem ama... ...kazdığınız kuyuda boğacağım sizi.